Pracujemy z Wami chyba z 5 lat. Współpraca przebiega bardzo dobrze, czyli zawsze jak zamawiamy fartuchy, to są bardzo szybko przywiezione do Ortolando, do gabinetów. Wszyscy współpracownicy są zadowoleni z współpracy z Państwem. Szczerze mówiąc, jakość, tak? Jakość, czyli i wygoda. Te dwie rzeczy chyba najważniejsze dla nas są. Bardzo dobrze! Szczerze mówiąc, zawsze jest dobry kontakt z Wami, nie mamy żadnego problemu, czy to telefoniczny, czy instagramowy, jest naprawdę super. Nasze hafty, nie każda firma, co wiemy, robi takie indywidualne zamówienia dla gabinetu. Myślę, że jakość, czyli z czego